Feruwánor lacóttu ar ki ódbot taajjubba uggúa abas baáir óilo. Kiyólla bóli Feruwánor lacóttun e taajjubba abas ibá baáir óilo dé? Kiyólla bóli Feruwánor lacór uore foittó bosór undur de dé? Kiyólla bóli Feruwánor sul nouk foittó bosór barát táke? Ínor babote zainto mone hoilé bídiyo goré céc foijjonto dekíban, ar bídiyo goré cíyar goríyoré foittó zonoré dekár cúzuk gorí diban. Feruwán óiye dé ené uggúa sóbabik manúic noó, íba uggúa Misíror jahél baccá, Musa aláihissalátu wassalámoré uggúa nizzaton goijjíl dé uggúa baccá. Feruwán nizoré nize eddúr dabi goijjíl dé, nizoré nize Húda dabi goijjíl, Alla dabi goijjíl. Feruwán óiye dé e dóronor uggúa manúic, ze manúic góiye nizoré nize Húda dabi gorí goijjé, manúic ókkolóre nizzaton goijjé, musolman ókkolóre bicí zalaiyé. Íte nizoré nize Alla dabi goittó, manúic ókkolóre ítare fuzat dito. Honó cómbobe Musa aláihissalátu wassalámoré Feruwáne thókai nofaré, thókai nofaré dé yíanolla bóli Feruwáne gúcona goijjé dé Musa aláihissalátu wassalámoré át fa bañdíyoré mari felibálla ekká gúcona goijjíl. Musa aláihissalátu wassalámor lockor beggúnoré fáñcir mazé di felibóu en hoiyóre Feruwánor muntiri ókkolé beggúne gúcona goijjíl. Ze cómot mazé Feruwáne gúcona goijjíl Musa aláihissalátu wassalámor lockor óite loiyóre Musa aláihissalátu wassalámoré mari felibálla, Allataala Musa aláihissalátu wassalámoré é zaga yíanottún córi zaibálla hoil. Allataala aró hoiyé dé Musa aláihissalátu wassalámoré, tuñí e zaga yíanottún tuáñr lockor ókkol loiyóre zogói, tuáñre héfazot goróinna aññí así. Musa aláihissalámor koum loi Musa aláihissalátu wassalám zaa cúru goijjé. Musa aláihissalátu wassalám zaite zaite Lohito cágor hoiyóne ekkán cágor asé, é cágor yíanor farot giyé. Zettót mazé Musa aláihissalátu wassalám, Musa aláihissalátu wassalámor lockor loiyóre cágoror faror mazé tíail. É cómot mazé dekédde Feruwán, Feruwánor lockor loiyóre aiyédde daházar. É cómot mazé Musa aláihissalátu wassalámor koume hoódde, niccói añára dóra hái giyí. Tarfore Musa aláihissalátu wassaláme hoódde, honódin añára dóra no háiyum, niccói añárar fúañtti Allataala asé. Allataala añára zaibálla oboiccói fot gorí dibou. Tohón Allataala hoódde Musa aláihissalátu wassalámoré, é Musa, tuáñr laçíre cómodoror mazé bari maró. Cómodoror mazé laçí loi bari maribár fúañti cómodoror faní dui bák ógiyói. Doriyar fúañ mazóttun rasta ógiyói. Musa aláihissalátu wassalámor lockor loiyóre Musa aláihissalátu wassalám e kule farái giyégoi. Tohón Feruwánor lockor ókkolé doriyar hañsat mazé aigilgói. Feruwánor lockor ókkolé dekédde Lohito cágoror mazkáne bicál uggúa rasta ógiyói dé dekér. Tohón Feruwánor uzir Hámane hoódde, añára ehón enti saái zaidde, enti honó rasta nái, ehón keéngorí rasta ógilgói? Tohón Feruwáne hoódde, e rasta ibá náki Musaye banaiyé. Tohón Feruwánor lockor loiyóre Feruwán Musa aláihissalátu wassalámoré Allataala rasta gorí dil dé, rasta íba bái aá cúru goijjé. Zettót mazé Feruwánor lockor loiyóre Feruwán rasta íba bái aá cúru goijjíl, Allataala faníre hókum gorí di félaiyé dé, faní tákkai zaibálla, faní tákkaiyóre Feruwánor lockor sáf gorí mori gilgói. Zettót mazé faní tákkai gilgói, Feruwáne é cómoi yíanor mazé kolma forá cúru goijjíl. Allataalar uore iman aintó sail, Allataalaye iman aintó nodé é cómoi yíanor mazé. Ehón Feruwáne aró hoódde, aññí aró iman ainní dé. Musa aláihissalátu wassaláme zibár uore iman ainné, íbar uore iman ainní. Musa aláihissalámor bái Harun aláihissalátu wassaláme zibár uore iman ainné, aññí íbar uore yó iman ainlám. Tarfore hoódde Feruwáne, aññí musolman óigilam. Tohón Feruwáne iman ainníl dé Allataalar uore, iín Allataala kobul nógoijjíl. Allataala Feruwánoré doriyar mazé dhufái mari félaiyíl. Feruwán mori giyói dé yían biccác nogoríbou bóliyoré Allataalaye Feruwánor lacóre doriyattún tulíyoré uore boóut házar bosór baade faiyóre deháil. E góthona iín góthar 3000 bosór for, 3000 bosór fore Lohito cágoror hañsar mazé Feruwánor lacóre fail. E Feruwánor lacóre Lohito cágoror faror mazé fail dé 1818 salor mazé. E lacgúa Lohito cágoror farot far fore Misíror córkare forikká goríbolla cesta goijjíl, e lacgúa har dé. Misíror córkare cesta gorár fore íba Feruwánor lac dé yían ót fail. E hóborgán sára duniyair agagura ógiyói. Tarfore e lacgúare bála gorí forikká gorí saibálla bóliyoré Frasot nigilgói Frasor córkare. Bigganik ókkolé bicí cesta gorár fore e lacgúa mittu óiye dé cágore. E lacgúar gar mazé lobonor fúça faigiyé. Somudurot zodi nomorilé endila lobonor fúça fa nozai. Tarfore bigganik ókkolé aró forikká gorí sail, aró forikká gorí sail dé, éçe aró lot fail dé, e manúicgúa doriyar língor harone endila ógiyói dé. Éçe sáñcdar ókkolé ezzonoré ezzone hoódde, musolmanor fobitro Kuranor mazé yó endila hotá iín leká asé. Zettót mazé Kuran Córifor mazé yó Feruwánor hotá keéngorí moijjé dé iín lot faiyér ar. Énte sáaicdár uggúa musúlman ógilgói. É sáaicdár ókkol uúne forikká gorár fore bála gorí ót faildé íba Ferunor lac dé. Tarfore é lac gúare Frasottún aníyoré Misíror razdáni Kairor mazé raikkíl. Kintu é Ferunor lac íbattún aijjó kessú oñcó barát asé. Foittó bosór é lac gúar uore uggúa uggúa undur de. É Ferunor lacottún gusso baré dé, é gussogín undur goi é hái féle. Aró taajjufor mamala óilde é Ferunor lac íbar noukó barát táke, aró suló barát táke. É Ferunor lac íbattún taajjuppá abasó baáir ó, duniyair manúic beggúnoré taajjub gorí féle. Allataala é lac gúare rakí diyé dé zalem baccá ókkolé, zalem manúic ókkolé kessú cíkka loibálla. Duniyair zalem zalem baccá ókkolé dekíbálla bóliyoré. Allataala é lac gúare dahái sára duniyair manúic ókkolóre úñciyar gorí diyé. Aijjó bídiyo gorí cíyar nógoré dé óile meérbani gorí bídiyo gorí cíyar goríyoré foittók zonor hañsé foóñsai do.